Después de esto vamos a tener un periodo que puede alcanzar incluso de 6 a 8 semanas, que es el periodo de convalecencia de esta enfermedad, donde todos estos síntomas y la tos van a comenzar a disminuir y lo normal es que la evolución sea que mejoren hasta desaparecer. Pero esto no siempre es así, sino que puede tener un retroceso en el cuadro y debe ser evaluado. ¿Por qué? Puede estar en contacto con algún agente y terminar con una infección respiratoria sobreañadida que empeora el cuadro. Pero también tenemos el caso de los pacientes alérgicos que cuando están expuestos ante ciertos factores que son alergénicos para ellos, pueden también empeorar estos cuadros. Las complicaciones, las que conocemos normalmente, y la neumonía es una de las más temidas, por lo que ante la duda o una regresión en el cuadro, siempre debe ser evaluado por un personal calificado.